Asosiasaun HAK husu ba KAK atu halo investigasaun ba Diretór Jerál Rejistu Notariadu, João Fernandes Martins Soares, ho funsionáriu sira ne'ebé toma konta ba kaderneta pasaporte ne'e. Informasaun ne'e hato'o husi Koordenadór Edukasaun no Publikasaun HAK, Sabino Mendonça, ba jornalista Televizaun Timor Post iha nia knaar fatin HAK, Farol, kinta-feira, loron 16 fulan Marsu tinan ne'e. Razaun Sabino Mendonça husu atu halo investigasaun ba Diretór Jerál iha Rejistu Notariadu, tanba kaderneta pasaporte ne'ebé lakon la'ós uitoan. Ita presiza investigasaun ida kle'an. Ne'e la'ós ita para de'it, la'ós ita ko'alia, mas presiza investigasaun ida kle'an, atu bele justifika katak iha duni ka lae, kompañia ne'e fó duni ka lae, la lakon iha ne'ebé, la lakon ne'e entaun se karik la lakon entaun kaderneta sira-ne'e iha ne'ebé. Ministru Justisa rasik ne'e fó sai katak iha númeru kartaun, númeru kaderneta ne'ebé maka lakon ne'e kuaze barak, barak, númeru boot loos, númeru boot loos. Entaun ita presizamente investigasaun ida kle'an atu bele komprova katak ninia paradeiru ne'e iha ne'ebé. Se la lakon karik, atu bele hatene, hatene katak lakon agora sei, agora tau iha ne'ebé. Tanba presiza, ita presiza, tanba barak ba, tanba fulan hirak liubá ne'e mak bá ne'e kaderneta la iha, kaderneta la iha. Mas ne'e presiza, ne'e presiza. Tuir Sabino, kaderneta pasaporte 150 ne'ebé lakon iha Diresaun Rejistu Notariadu, tanba falta kontrolu husi Diretór Jerál ne'e. Enkuantu deklarasaun Diretór Jerál Rejistu Notariadu, João Fernandes Martins, ne'ebé rejeita kaderneta pasaporte la lakon, Sabino dehan, ne'e tenke hatudu liuhusi prosesu investigasaun. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.